iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Naidanong kamatlangan dito'y balayo, Mildred. Pasensya ka na. Kababain pa ikan ka. Naira na nadadaalan ti tricycle ko iti sangot ti nagmeriendaan ta. Kasano nga ron dito yan, aga? Di saan ka na makapagpasada? Nasip nga dun. Agawid aklangan nga gluto. Ay, awan pang namnamakin ni tatang. No kaano alim makayan. Isupay ti kinaawan tinakam na. Saan ko maakasta ti kinasabrak ti panagsaum kinitatang mo? Rumbang ara ma'am. Manipod pimusay day dinanang. Naigumunan iti nagduduma abisyo. Pagsasaritaan dagiti karubami. Tamakot utang ti inuman na di tatyanggi. Ore pa'y mabatbati na ti bisikleta na iti pakisugalan na. Saan ka dagdagan? Masip nga tatkan tula una yan. No saan ka ngagpasada yun madamdama? Agpasyar kanto dito'y balay. Kita agto. Barang saan to na madadaalan ti tricycle ko. Daan ngaminan ti motor ti tricycle ko. Ila kong ngaminan day bakam. Tapno at igatang mo iti baro ang motor mo. May lalahanak nga rod. Amang ila ko, Mildred. Naamo ngamin. Gan, no makita da. Makay ayaw agatangan. Malipatak matindidong saag dito'y tricycle mo. Kasla ti bakak dayjay ha. Ni Mang Minyong samot ngaggatgatang iti baka dayjay sa ilako na matlaang. Ang mga nung nagbidot ka laang aga. Ang kamarmaris ka kabagbagi na lakit di. Masapula pa nagnakak, Mildred. Ibatik ti tricycle ko dito eh. Kamakamak ida. Hey! Sino ti malalaki ka na kayo, ha? Mabuting kayo matarumwar ka na kiti babalayo! Uray man nagpipinatay tayo! Naimbag ta simmangpat kayo ang tatang. Na, sikati mangkarit ka niya, ha? Kabalan na ka niya? Nabayagan na pagpaspasensyaan kayo, tatang. Baybayan kayo laang. Uray sa andak ang matulungan iti bangkag kantalo. Ngumjak mapalabas ti panangila ko iti bakak. Nagpulong kadiking ka ni Minyong. Nakita kidaan ang guyod iti bakak, tatang. Jak pa'y inlako. Da kayo ukit din. Sa insugalyo. Hoy! Awan karbingam! Amang sungba-sungbat kanya't na anak ka lang! Isubliyo ti kwarta kanyak. Tapno maalak mo't lang ti bakak, tatang. Kanya ba'y ti sublikin galo ko? Pinagbayad ko ni ti utang ko! Apayan na rami dyo tayo ti tatang. Hoy! Sanak ba nabugbog kawan? Aguray ka man tinakalante badang rangrang kayang kalangan luko! Talaga asaan ka na napanagpasada aga? Apay akas na tinangam. Anya gayam ti pinanag tinagsaritaan nyo kini Mang Minyong. Nasakit laon ay tinakam ko, Mildred. Awanan ti bakak. Timbayaban. Gapo iti kinasugador ni tatang. Anya? Ay, nagsayangan. Nagsinungbat kami kin tatang. Ngam gapot na kayat nakatagbatan. Pinanahawak pa ilay di balay mi. Anya? Kasano nga rodan? Hindi ka lang aminan nakapagtipal. Nalabusan ni tatang. Nasakit tinakam ko iti pan nakapukaw ko iti bakak. Umalatiwak man dita balay da kapid sinon. Kababain. No dito'y balay yu ti umyanan. Anya lakit din ni Kasinsin Pitong. Agpakarumot launa yan. Naimbag talimiklik ka. Imyanag ka da kapid sinon, antikidang. Nasapak na imalatiw iti abong ko dito'y talon. Tinasaya at kit umay kalaangan dito'y balay. Taamang ano makapaglinawan kayo. Kasanon ti talon kan bangka ganti.
agpaburas ako man itong lawas na. Kun madaman nga agpalusot ti dawat agiti pagay. Ay na, saan ko man aday tati panunutem? Ipangagnag ka di ah. Naimbag talino ka tamadagos tiri daw yung Mildred. Amo ka dito iti mayan ni Agay di rabi. Di tabalay ni Manong sinuntim yanan na tata. Ngam ko na ti kaanakan nyo, nasapa ka no apim manaw ni Aga. Saan nang amo no sa dino tinapanan na? Mabuting matlagaya mo ti luko. Nga mamok no sa dino ti paglemlemengan na. At dalaki di ti kalapaw iti talon. Tatapito? Sakit din ti karkarida na. San pa ya makana iti bayat ti baka na iti ado arigrigat ko kengwana. Iso nga glemenglangan tatalagang utang ti biyak ti luko. Napalalo na una yan ni Pitaw. Saan nga mo tilubong na no nabartik la una yan? Tinasayaat. Makipagnaad kalaangan kanya tama nga no makapaglinawan kayo nga agama. Ang panunutan na lakit di atak rotak, anti. Denggan na ka di ah. Masaya nga nakititalon kan bangkag ko. Dandanin pa kay ranotak tinagregregatak, anti. Adun to, ti kasukat na. Si Kanti mga iwan kadagiti kaldengken baka. Nalawa pa iti bangkag ijay. Matalon ti daduma apaset no panawan ti panagtutudaw. Sige, anti. Adda ka di abong ang mabalin ko apagyanan ijay? Mabalin mo ti agawid dito ita asidagmat la ti lusong. Ngamno kayat mo ti maturog ijay ay mabalin lata. Ay, kwa, anti. Mabainak ang makipagnad dito'y balayo. Nagdakkel. Kan malap ng tikama kadagiti kwarto. Si kakit eh. Kasla sabsabali ka. Di mo pa'y kayat. Tama padasan ti agbiaga na damay. Nagunaglakit din day tapa nagsinaay mo. Kan limiday tilagam. No saan la kumaan ako rapay ti panagbiag mi. Sapay, napaglan asugador ni tatang kan mamartak. Sa anak ko malangan nagpatinggay ti talon kan bangkag, anti. Ay, saan ko man aday tati panunutan. No, anya ti kunam. Tulungan ka iti panagadalmaw. Agyaman na klaunay, anti. Ang lakaya ko ni ti day tabanag. Kan mabay na kada kayo. Saan para kanyak ti adal? Naila na nga dagatangat dito'y kabisera, Aga. Kasano ka nga ron? Makipagyan kan kininanakida? Day tatin singasing na kanyak. Tsak kano ti mga sikaso iti bangkag na. Ado pa ti tarakan na abaka kan kalding kano. Kaslasan ka matlang ay madayo iti lugar tayo. Mabainak ko maamakipagnad kini antikidang. Nagbak nang da. Nagdakkel ti balay da. Nakasaysaya at kanyak. Ure, kasinsin lang day dinanang. Agpabahaw ka pailaan. Barang agmawmaw tumatlang ti pungtot ni tatang mo. Narigat no dama disgrasya kada kayong agama. Mildred, muna ka ding agkita ta? Saan matitikunak? Ngam no madamag na nga imayak dito'y kabisera. Amangan no agatap, nagkita ta. Itatawa na ko ni jay lugar tayo. Makamon ni tatang agtalon kun agbangkag. Ngam, agdua-duaak. Pangalaan na nga rod ti pagbiag na no saan nga agtalong. Naimbag iti, tanda ka apang namnamaan na. Amangan no ilakon ni tatang titalon kun bangkag. Ay, day tamot nga rod tijak maipalubos. Saan mabaling nga awan matawid ko? Amuklatan na pinasangbay mo ni Aga di tayo baga. Napanakal ti loko. Tabak nang ka nagkamangan na. Siya, tinangalukoy kiniaga. Narigat no makapaglinawan kayo nga agama. Apay gamen nga iramraman mo tibaka na nga insugal. San kayo man na makibiyang? Kasinsin nyo lang na di asawak.
Yung junior mo ni Aga. Kaya pa nagsugal mo, ti pakadadaalam. Awan bibiyang mo kunakmat. Kinita tapi madawan niyaga. No kaya't kung ilako dagiti bangkag mikandalon, awan makalapad. Saan mo amabalin nga aramidan day? Jack maanusan ti makisarsarita kada kayo. Kaya't mo arautin kayo dita. Kaita, ti saan mo nga aramidan? Sigod a soldado ti asawa. Kat mabalin ko ti agkid daw iti tulaw kadagiti pules. Tapno saan ka makasidag ti balay. Maaramid mo ti kayat mo. Tabak nang kangamin! Tanda na saan kamot ka na nalasin ni ka. Nakapimpintas kamot launa yan. Ala ni Nanang. Rabakan dakpay. Kunak mano ang tabtrabaho kay di Manila. Jack na anusan. Iso ang nagikatak. Kanayon nga mintipuyat. Gat nagsakita kiso aki mo tungak. Ang bagay mo day ta kababagay. Nadumag ti mabalin mo apag-applyan di daw. Pampanunutot nga rod ti agabroad. Saan pa'y siguro akadagitoy. Ay, may adayo kamot lang nga ron iti pamilya paano kas na. Planok pa'y matlaan. No makastre ka kitinatalgad at trabaho, amangan no saan kon apatuluyan ti agabroad. Langayo man ang tinabarta, tatapitong. Anya kumat bibiyang mo. San ko matadaw-dawating king kati barbarte kwa? Kakaiso na nga dadagiti natin kanti pagay nga isaldak. Aniya? Kat, ipulong na kiti daye tagrot anubiyom. Iso tinagregriga ta nagbangkag kan nagdalon. Ngamawan bibiyang na tapi manawan. Yak kaya't nga iramraman da kakagurat, ata. Amo ka nagipagkita kay ti daye alalaki. Ngamanya kumati maghanap mo king kuana. Awan masakbay mo king kuana, Mildred. Awan ti arapap na. Iso ay naglumlumot iti talon kan bangkag. Talaga nga gatap ni Tatang Mildred. Makam mo. Noan niya ti kayat napamayan ka dagiti nagregregata kiti talon kun bangkag. Ibartek kun isugal na. Nguminton maibos na. Kita man noan niya ti pagbiag na. Amang ano ang patulong kininanakidang. Naturad launa yan numaramid na dayta. Day din anang ti akin kabagyan. Sana kanunungan ni Auntie dagiti aramidan na. Kunak man na mga pagyanan tinagkalabalay ni Antim. Anya ti mangmangag ko. Uni ti Korean. At damay dagiti nakabutbutong na uni. Uni dagiti tumatayab. Adak dito'y bangkag. Saan ka kaya mabutan? Kabakiran sa dita. Napalawlawan iti nagduduma akayo dito'y abong. Ado ti mabulo kon santol. No, adanto ti oras mo. Ipasyar ka dito'y. Saan nga agumot ni Antim nga di pasyar ka iti babae dita? Nasingpat ni Auntie. Sana na stricto. Makaturog ako na. Sa paag to ti agawid iji balay ni Auntie inton bigat. Nagsakitan ti paling ko. Nabluwag sa amatan. Damog. Kadakadwa ka na pinta sa balasang iti. Nalami sa kwarto. Pagamonta na naptugak din iti simento. Salbag. Tagtagain na budlagayam. Naimbag na nakakapadak. Naitupak man ti ulok iti simento. Nagdogol sa ti ulok. Nitong paritiking ti papag. Nausawanak pa kita di na oras. Kukuray ka man. Dan sapay na bati iti arak. Ngay inom ka. Parbang udik man tag inom. Awan makay pawil kanya, tawan ka balay ko. Imay kayo mo't dito'y lusong ante. Agawid ak kuman. Ay, kunak nga menu saan ka manin nga agawid. Iso nga, inyagan ka iti pamigat mo. Uray agawid kanton ang mga daw. At nakapanak nga main. Ha? Ay agyaman ak ante. Oray inton malam lang arodon nga agawid ak. At damat bagas alutwag.
Inagtawag kalap iti lamas di takarayan. Mailiw kan sa akin di lugar yo Iso kayat mo ti agyan dito. Narwamak ngamin iti lugar mi, auntie. Awan ka day ti sabadi apakailiwam. Ha? Ni auntie mat. Saan adakes no adan nobyam? Uray, agasawa ka pa yun Ha? Adaka mo iti nga ita. Ngam no saan ka pa'y anak kasagana iti biyag ti na estaduan? Tulungan ka no kayat mo ti agadal. Ay, kwa auntie. Kasla, diakon mayulo ti agadal. Agyaman naklangan. Ti kalikagumak. Makapagkinapya kami kintatang. Ken agbaliwan. Isi ka mo't gayam ni ka. Anya ti may paay ko kan ka. Agpasyara ko ba niya balayo? Nadlaw ko, nakarikap tiri daw. Kaslawan tao. At dangamin na panak. Naibayagak matay. Ngam dandani akon makasangpat. Umayak to nga rin ito nadamdama. Adda ka din napatag nga ibagam kanyak. Umayak lang ko nga makisarsarita kada kayo. Kabayatan na adya ka pa'y nagtrabaho. Ijay balay kanto lang aruda na bang rabi Ibagak to iti katulong ko. Alutwan na dagiti paborito maaputahe. Ay, agyaman ak no kasta ninang. Sige nga rudan. At dapay pagsaritaan me kin ni Atty. Javier. Nasip nga tanak matan. Uray niya ko mati maitulong ko iti balay ni auntie. Ni, adag tak dar ababae iti gate. Naimbaga malam yung manong. Sa nga ili na kayo ka din ininang kidam? Ninang mo gayam ni auntie. Kanak-anak. Agkasinsinda day dinanang. Siyak ni Aga. Siyakmat ni Nika. Maragsa ka na kamakamamukin ka, Nika. Ay, naglamuyot ang tidakulap na. Kan makaguyugoy ti isam na. Apay nga tanga agnerbiyosak matan. Ni, abdan tayo lugan ni Ninang. Agpaigid ka manong. Anya kamot ngamin ayabadaw. Kanangam kag maneho. Aglalaw no, dandanitan makadaanon dito'y balay. Dandanim lang arudan na padungparan ni Nika. Dum sa agkapay, sakbay nga isarek mo silugan. Nasibratan kayong mata si Mangpat, Ninang. Awan ko magayam tinadanon ko nung nagawid ka na sapsapa. Saan nagsamot nga bilang nga tao? Ha? Ay, magustak mo ti kinangaw mo, Nika. Ay, pasensya kayo ni Tipa na kuruuray yaw. Dumanon kayo. Ijayan unag nga ituloy tayo ti agsasarita. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Urayan tayo, ang makaluto ti katulong, at sasarita tayo pailaan. Kuante, panawan kayo pa kininika. Hinagtulungan ni Manang Sedis nga agluto. Saan ka pumanaw, Aga? Kasasaritang pailaan ni Nika, tain na agsukat. Ay, makadintigo sakpay. Panawan ta kami lahat nga rutin kini Manong Aga, Ninang. Ay, huwag gaya. Nakapagamam mo kayo ka din na naimbag. Ay, anak ko, ikibunyag ni Nika, Aga. Anak mati kasinsin ko ni Aga, Nika. Isumot lagayang mo italang ang makitak ni Manong Aga. Nasaya at man ta nakipagnaad kada kayo. Panawan kayo nga ruday. Dan sumagmamanungal daw adim tengak dito, Nika. Itala nga makita ka. Ay, sa bagay. Adda nga ijay bakir ti ayan ko. Ijay lusong ti kayat mo asawan, Manong. Nalawat ti daga daninang ijay. Masansan ama para ki ijay di ubingak. Nagpintasan ni Nika. Ay, Manong Aga.
Nagtrabaho ka dyan Manila. Kalbasan na nagturpusak. Yung nagawid ako, tadyak maanusan. Kimutung ako ni ti kapupuyat. Naimbag ka pa eh. Ta nakapagturpos ka. Angam siya, gapo iti kinakurapay. Nagpatinggaak lang iti talon kun bangkag. At tapay lang ni Ampitong nito tiyanggi. Anya pa lang nga oras itay malapsa. Ay, sabon kan sardinas man na nailang. Para na talaga dagam. Di mo pala ipabigat, Mildred. Tainton makarana ka iti dalan mo iti mang bastos ken ka. Awan pa'y nakaiturad anang aramid iti day tatata. Awan mo't sabsabali. Anya ti amom no da may sarong nga sangsangayle. Lalo ta dami na tayo di tadaya. Kung gayam, nagsarsarita kayo ka di pa lang kiniyaga. Man o tata. Makumi ko makiti trabaho. Lipatam kit din. Awan maghanap mo keng guana. Awan ambisyon na itibiyag. Kasla na bayagan nga agam-am mo kayo kinini ka barok. Nasingad kan naragsak ti panagsarsarita yo. Dandani saan na pa'y akay at agaway. Nasing pati anak yo ti bunyag anti. Naragsak ka kasarsarita. Saan ana arte? Saan akas ka dagiti karro ba mi anak adal? Aglalo dagiti agtrab-trabaho di Manila. Awan tidakes na agkakasat kayo kininika. Agpadpada kayo asaan-asad sa bali kanyak. Napintas launay ni Nika para kanyak anti. Kan saan nakamay kari? Saan mo ko maapanunutin day ka? Awan pilpil yan ni Ayat. Sige, hindi kun maturog. Kanuray si ka. Amaw ka na panog ka. Sige, auntie. Noam mula ko man ni auntie. Nga adan kaayan ayat ko. Anya da ito'y amay krik na kininika. Saan arumbang da ito'y? Tiyak kayat ti agbasol kini Mildred. Nasapa kamit launay nga may na nagsubli dito yung lusong aga. Nagkukuyog tayo kumakadani ka nga may dito. Nagagit kalakit din manong aga. Anya dagit tayo magmulam. Naduma-duma bukbukal. Apag isuntong agbunga da inton panagtutudo. At dapatani, palang, okra kan daduma pay. In kayo aglinong, amang ano pumugot kayo. Yali ka kanak launay. Kaya't kung harod ang mapasog di tisigo da maris ti kudil ko. Sa anak ka di anak pintas? No sa anak ka na ko daw? Napintas kalata. Aglalon agrimat dagiti matam akas labituan. Kan kasla umis-isom dagiti bibig mo. Anya? Kaya't kanuhini ka at agpasyar dito'y bakit? Kanayon dito'y ngamen, idi ubeng. Saan pa'y apanawan ti santol, kan mabulo. Ay, maipusa pa yan tinaloom apo nga ti salamagay. Ay, ado ti bunga ti makopanti. Hinta aglinong iti abong ni ka. Ay, magtangada kag taktak na. Bay amlatan ni aga ti mangituloy ti aramitan na. Kaya't mo tatulungan ka manong aga? Ay, kababain pa'y ka. Kabalak da ito'y. Ingkakit din naglinong. Bay amlatan no saan nakaakayat apalawat. Uray ta, saan pa'y unay anabara ti ini. Ni tatang mo da ito'y umawawag. Ay, anya nga tatibagana. Kaya't ko kumangagsarita tayo. Ngam, kabusor ko ang makita ni Aga. Ang mga nudyak makapagtepal kat malawa anak. Apay, makagura ka kini Aga. Naglawag asik ati aking baso ni ti amen. Apay aya, kanunungan nyo ti awanan bain. Sika, tinaglawag nga awan bain na pitaw. Na, Awan managnagam mo nga ama. ni, Kagangay nga isakit ko takabagyan. Kat sika,
Saan ka akap-kapin ano? Kan nasaya at aramin ti kaalagak. Ay, ti babawi ko na nakisarita ka na kayo. Amog! Madlaw ko ititimag mo. Saan ka pa'y anausawan? Anya ti ibagam kanyak. Tawan, bayamon. Makaammo ka. Numait ka nagitigunddaway. Umayak agpasya di tataag sarita ta. Umay kailan. Awan pa'y ka na sa makisarita. Wisit kidi, lawaan kon. Saan ko pa'y gaya man na istorya ken kanika? No apay nga daak ditoy. Nakababain lang ko mga istorya ken ka. Anya ka di dayta? No ibilang agayam, nakasagana ka dumag. Nagsubang kami kintatang. Kinagura na. Iti panang salangad ko kinkwana. Gapo iti panangila ko na iti bakak. Tapi nagbayad na kadagiti utang na. Gapo iti sugal. Di pa'y nagsayang di ba kayo? Nasakit tinakam ko nika. Gapo tadyak kahit amalaw anak ni tatang. Ingkadang ko apumanawak langan ni di lugar mi. Sapay ko matagbali rumot lang ni tatang mo? Gapo takas ladyak matlaim madayo iti lugar mi. Imman nugotak. Asyak ti mga sikaso iti daga ni auntie. Mayat-mat ay mayak dito itanamam mo ka. Isardo mo mutlangan day tang aramida mano. Mapantay di ninong. Adain tugot ka merienda. Siyak ti nagluto. Ha? Paglayngam sa amin ng nika. Nagasat tulakit di ti lalaki nga ayatam. Sumarong kara kitay lugaryo aga. Nabayagan na jak nakapanijay. Pambarak ang makisarita kinitatang mo. Ang kunayo ang nagsinungbat kayo, auntie. Ang mga nonya teramidan na kada kayo. Saan ka mabutang kinitatang mo? Nasaysaya at no agsango kami. Barang malawlawagan pa iti panunot na. Uray dito'y matlaang agyan ka. Sinapadag, mapukawan tigurang kurayo. Nitatang lang ti manggurgura kanya, auntie. Nasayaat no kasta. Kasta tinasayaat nga anak barok. Ken uray kasano ti kinadagas ni tatang mo. Lagi-lagi pa nga iso tinagtaudam. Ken idi ubing kapay. Adu ti sakripisyo na ken ka. Day dinanang ti ad-addaan nagrigat, auntie. Iso nga taan na sapa anatay. Talagang himpay-pay sumtimmay. Kung nagmanawan bibiyang makanyak ta, saan nakagabkabagyan? Imayak para kiniaga pitong. Ay, di kamot lang amida nagnagam. Kita man talanga. Kanon to, ti panagsagdang mong agbisyo. Inton addan sakit mo. Nay, kaya't mo sa matamataya kon. Ika, sa bali ti panagaw-awat mo. Saan arumbang agin-ginura kayo nga agama? Asinon to, timang saranay ken ka, no saan ka na makabalay. Ay, kan makamuditan na. Anyaya, timbaga ni aga ka na kayo. Makasusubling ti to'y. Nasaya at ti kasasaad na ije balay. Ti kayat ko laeng, makapagkapya kayo nga agama. Santo ang mapasamag na ita. Anak ko lang. Jackie palubos nga iso ti mangisuro iti kahit ko nga ramidan. Mawatan niyo. Nakapanaw mat kaya man tinapintas alugan na nakaparada itay iti sangot ti balayo tatapito. Lang ti baknang da di abakat. Yung masidig ka kumatam nung nakasalitam ni Kidang. Dahil diya iti kasinsin, dahil di asawa, kasi mangbayan, tiyawanan bain, ano biyam. Isugaya. Kuna ni Agay di nagsarita kami, baknang kano ni Nanak Idang. At dansapay dagana dito'y lugar tayo. Kukwada nga kakasinsin, ti daduma taltalunag. Iso ti may sa ginagara na. Diyak pagtatakkunan nga guman, kukwada lang. Talaga baknang nukas na. Uray man katnubak nang. Tiyam mo nga taniaga, katad na matawid na. Tagabunlaeng ni Kidang. Tata, Oray sa ni Nanak Idang katkaguray. San man na tila madildil mo, Mildred? Ay, Agyaman ka, ta kahit kapaya ka sarita.
No sa anak ka makadupal. Mga no, di maramid cooking ka. Nasaya at manta, pimasyar ka ni ka. Tamno, ada ka sa sarita. Ay, nagapwam ka day. Pinadas ko tinapan nag-apply, barang maawatak. Talaga ka di aman mano ni Manong Aga nga umay dito eh. Ado nga may ti aramidan na ijay lusaw. Kan mabain ka nung agyan dito'y balay. Talaga na singpat, kan man nagbabain. Ay, adaman kayat ko adamagan kin kanika. Uray ta, agpata kayo kiniaga asaan asab sa bali kanyak. Ay, ada ka di panagayat mo kiniaga. Nininang mat. Narikat asong batan day ta sa lutsod ya. Saan adakes no kas pangarigan? Yung adamat lang at pa kay karyan ni aga ken ka. Kit saan anak kaadal? Talaga anakaro tigura ni tatang kanya kanti. No day tati kayat na. Makaammo ni tibiyag na. Ay nakem tumitla day jay, intun madidigra. No mabalin nanti. Saan ko mapasamak day ta? Nagrigat lang araw din tibiyag. Saan ta na pagsaritaan day ta? Ay, amam, nakasar-saritak ni Nika. Panagkudak, at damat rik nanakin ka. Ha? Ni auntie mat. Ang mga numamati ak. Para kanyak, may sala nga arapaap ni Nika. Awan pulos ti pakan nakaikarikan ko ana. Anya ti aramidam, tapno maikarika ken kuana. Auntie, awan ti kabalak nga aramidan. Nanumuwak lang. Ay, addan ni Mildred. Saanin anasken nga agayatak pa iti sa bali. Nagpindas matgayam tayan mo. Amang ano saan mo napagan-ano, ijay lugar tayo. No kumakabalan ka abyagan, awisan ka nga kasartan. Ket dito itan nga agyan. Saan kumapayla ang aday tati panunutem? Ornosam, ti problema yung kinitatapitong. Gaputang may-maysan, maaramid nanti kayat na. Kinaguranak, gapo iti panang dilaw kakunkwana. May mat ninanakit ang ijay balayo. Jakla mo, na niya ti nagsaritaan na kinitatang mo. Natanggal lahat ta tinakam ni tatang. Saan na nga intaltalak niya, ante? Awan nga. Nasayata nakapasyar ka. Mailiwak launayin ken ka. Amang ano niya ti kayat asawan day ta. Ha? Kababain no da makakita. Saan da makita ng kiniantim? Saan mat lang at ang agungot nga adaak dito eh? Panagkunak, saan mo't siguro? Nasingpat ni ante. Naimbag ta nakastrik kan sak bagayin bayakabak na mano. Mabitlaan, mangisagana ka ti meriendam. Agyaman naklaangan, Nika. Oh, aday niyag ko aparakin ka. Huh? Bunga ti damortis. Diyak mo. No mangmangan ka pa iti kastoy. Ay, agyaman na ka. Nabayagan aja ka nakaraman iti kastoy. Nagpintas gayam ti balayo. Baknang kayo akas kinianti kidang. Nabakbak ng daninang. Nagabrod namin ni Papa Edi. Gayam. Agtrabaho akton. Man nga rodan ang makita kun makasarita ka, Nika. Apay no saan nakto na makikita? Malidayan ka? Diyak mo, no malidayanak. No, mailiwak lang ata. Lukluk wen nagsamat. Anya tinagdumahan ti malidayan wen no mailiw. San ka di ano mailiw ka kat malidayan ka? Kan saan ka makasigurado iti mariklik nam? Ha? Apayanas daw ka manong aga. Gayom nak lang amin kat. Saan naksigura ka ailiw no saan nak nun ang makasarsarita? Nika, sa bali man ti malagip ko. Awan ka di ti mangiparit no pasyaran ka. Amangan no adamang sad kanya kiti dalan. No nobyo ti kayat mo asawan manong aga awan pay. Diyak masango dagiti agaram kanyak. Idi ko liwa ka na pas na kakiti panagadal ko. Diyak ikaskaso idha. Ay, nagasat to nga rod ti umuna, nobyom. Nagasat na talaga. Kaputa ti umuna nga yatek. Isuntumot kag balin nga. Pakiasawaak.
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dikit din subardeng agtodo. Di sinarakusok kulatan. Nabasaklakan nga roda di na oras. Kaya kumapay agawin no sana nagrekap di tiyangge. Kanawan mo tikadwak nga ginam. Nagininot na napimanaw iti agtodo na. Kabuteng dan sa titodo. Salbag. Wano kabuteng na dagiti asawa da. Sana mabalin da ita kanyak iti si bibiyag pa iti asawa. Nasabwa ka nakitinitita nung iti kalsada. Salbag da yalogan. Nakapigpig sa lang arunang titudon, pinapaggas na palang kinagpataray. Katni, natong titanong iti kalsada sakit lasong-lasong. Napakadak lang jakam mo. Di pilam may itong partindok. Nene. Nagpigsa na dyan, nag-road, kimat na. Maging inayad akit din agawit eh. Ay, agre-ring ti cellphone ko. Anya ka di ti orasan. Tanda ni kaya man nga terapi. Nini ka ti umawawak. Hello, Nika? Hello, Ninang. Nasigagsamat ti pa naturog yon. Pasensya kay lang kuman. Ay, grabe ikagaminan nga imawag. Ada ka di napatag nga ibagam. Ikaw gawid ka nga ni Manong Aga. Ngam impilit na latta tinagawid. Urek tudtudo pa'y laang. Mapain nga taam masinga na kayo tarabi Kun saan na akayat mapuyatan kayo. At damanan mabae na maturog dita. Nakasangpot ka diditan? Jatlaan mo. Nakaturog ka kita yan. Asidagmat lagi tabalayo nga umayan na. Siririin pa'y nga tanibaldo ita Ugali na ti aginom itirabi Aglalo no kastoy nga agtudtudaw. Diyak napuutan ti isa sangpot mo idirabi aga. Ngam nakariin nga gapu iti awag ni Nika. Inawagan na kayo ni Nika, auntie? Angam apay. Madanagan nga raw. Kaimpilit mo tinagawid nga agtudtudo pa'y laang. Imbaga na ang maturog aklatan ni Tisupa. Ang nagbayi na kanti. Uray, tasan mo tunay na pigsa titudo. Inyalika ka na kalaunay. Panagkundak. Adarik na nakin ka. Ha? Ay, anyamad dahi ta ako na hayon, auntie. Nasaya at lagay yung ni Nika. Sa anak amay karingayatan na. Ikabagyak iti kaaruba yung abarangay ti umawawak. Ha? Hello? Adya? Adda na tayo anakimat idirabi Asinaw? Ay, aga, ni tatang bunsamot tinakimat. Nadamag kumat nga adda na tayo anakimat idirabi Saan ko asigurado no ni tatang mo dayjay? Madanagan kami ni auntie. Aglalo tasan na mawagan ni tatang. Ang mga numat maturog pa'y laang. Naku na nga minti kapsat ko idi lumabas iti tiyangge. Ada itya nga gininom. Nagpigsa kami titudo dito idirabi Napigpig sa manin dito'y Nagpigsa pa'y tiguruot. Agkinkintay ligat idirabi Tauray la ang malawagan ti kwartok iti kanabsiit ti kima. No nagrabrabi ni tatang iti tiyanggi idirabi nakaawit pa nga ta no napigsa titudo. Aglalo no nabartakan. Sapay nakabutbutang tiguruot. Mapanak to ije balayen ton madamdama. Katsi ka, saan ka matla ang matuduan ije abong? Nagawid ak anaturog iti palay iti rabii. Nagiyawid ak ngamin iti natang kan prutas. Naimbag man ta nagawit ka. Panggap ni auntie nga
ipadakkel ti Apo. At no naimong kano pagyanan. Nasayaan no kasta. Agan-anad ka no mapan kay Bakir. Nagalis laki ti dalan. Wan, oray inton alardawon na rumarag. Aganad ka kanayan ha. Kan makikita man ni tatang. Saan ka amadanagan? Nauyong ni tatang mo. Ngam saan nakamay turod adangran. Aglaklak amak lang iti agkakadakas asao. Masadot ang nakumapamangon. Guri-guri na kutan ka pwede pa nakatulog idirabi. Nga sino kaya? Inyo di masapol mo? Ama Pito! Siya ni Mildred! Sumrag kalatan, sana nakatrang ka na ida. Masaduta ka pumangon. Kumusta kayo, tata? Dahil aguri-gurak. Nga pwede pa nakatulog idirabi. Amangan no makagura kayo, iti dayto nga iba ka. No may panggabagan niya ka. San mo nga ibagabay? Ang mga no kahit nagngailotuan di ka nag Mildred. Agkakapsutak ng karigatak di mawag. Kaya't yung ka din na mataya kon. Pitang, anya ka di sasawa. Apay nga kakapsot ka ako ram. Masakit ka kaday. Awan bibiyang yung kanya. Ay na, nabartag ka man nga tan idirabi eh. Ay, saan ka matlaan nga nagnakaw? Madagod-dagol ulit itang ibagbagayo. Anya iti bagayo. Awan bibiyang mo ko na. Ang muka bilin nyo kiniagat iyain ni Mildred. Tati amuyo kat siyak dinatay. Anak imat. Gapot tamadanagan kami, no anya tinapasama ken ka. Ay, awan sir bina. Data. Idip lagat nga ron. Paslay daw dawat na pa yung mataya kon. Inawagan dakla ko man anti. Nagalispay lang ti dalan nga agturong ditoy. Kasla makatutudo man nga agpaisyon. Ay, anya lakit din ni tatang mo. Madanagan da tao. Sa kagura na kit din ti panagdamag da tao no anya ti kasasaad na. Ay, amuyo mo ti ugali na anti. Awan gayan. Tapno saan ka akanayon anak kapupok. At pasuro kanto kinibaldaw nga agmaneho. Uray ta saan ama us-usar na yung kutse. Ha? Ay, papanak nga agkotse anti. Usaram no da oras mo nga agpasyar. At trabahon taon ni Nika. Sukunom iti trabaho na. Wado awisam nga agpasyar. Talaga ni anti. Amok ti ugali ni Nika. Paburak kada kayo adwa. Baglangan. Tana si putak. Kat nakabig ko ti manibela. At dalat na ngamin dagiti darasudos ngagmaneho. Naimbag tayo singasing ni Antikidang. Nagpaisurak ngagmaneho. Ay, itaam lang tinagbaliwan ti biyag ko. Diyak namnamaan ang mapadasak ti agmaneho iti kotse. Ha? Hindi ka dahito ya. Nalpas nga tanti trabaho na. Tinasayaat. Sumardengak pa'y. Hello? Hello, anong aga? Amumat kaya man maneho? Ha? Ay, nakita naggayam? Nakita kayo tayo bigat. Nakita kayo, kinimanong baldo. Wan, nagpaisurak kin ko na. Inton kabisado kong tiagmaneho. Umay kanto sukunan iti pagtrabahwam. Kan awisan kang agpasyar. Agyaman nakta ti awis kong agpasyar tanika. Ita lang ang makapasyarak dito igid ti baybay. Manipod idi makipagnaedak kini Antikidang. Agyaman nakmatkan ka. Manipod na sursurong tiyag maneho, kanalo na nasukunan na. Kahit ko natalgid ka makasangpat iji balayo. Ha? Talaga? Kan naragsakak no.
Kakuy-kuyog ka, Nika. Oras syakmat, manong aga. Naragsakak na makisarsaritakan ka. Ah? Kaya't mo asawan, agpada ta iti marikrik na? Marikrik na? Anya ti kayat mo asawan. Ha? Ay, pakawanan na kumanika. Uri, saan na ka maikari? Kaya't ko amamuam. Nika, ay ayatan ka unay. Anya ko matibibiyang ko? Wah, no saan nakapinanawa na dagos sa mga pinatultilak tiloko niya. At ang sakit ni kinagura yung tatapitong. May saka pa biyangot. Jay pa nga sa nubyom. Ni Aga, ti kaya tiyo asawan? Nakita niyo, tata. At ka din sa bali pa yan nubyom. Malagsid Nuwad damat ilimlimang mo apalimod mo. Nung nakitak ni Aga, jak pa'y binulbulo. Nyaldong, nakita na kano ni Aga, nakakotse. Sa dino di nakakitaan na nakakotse, tata. Nasaya at man ta makapanunod nga pasyar dito yung lugar tayo. Amo na pa'y ayat idalan na nga umay ditoy. Ha? Aging babak na ng tilo ko. Damat ngamin ni Kidang, apagpangas na. Ambisyoso. Adun sa tindi mo, amo may panggapitin nobyong. Nabayagan asaan kami ang nagsarita, tata. Adun tinagbaliwan ti biyag na. Nakakotsen. Kotse ni Kidang Redyay. Asino kumapay, isa baling nga agusar. Nung maguri ka, abay, pagluganan na ti kotse, ang mapanidya bantay. Kayat ko ada kayo ti umuna makaamoy ti daytoy ninang. Ngam kayat ko ani aga ti mangibaga kada kayo. Anya ka di day-day. Kasla, ada agparparik na kanyak. Makitak nga miniti kinaragsak ti rupayaw. Ang nasaysayaat no mga gakamis mo kada kayaw. Kwa, auntie, agayan ayat kaming kininika. Ay, agpaisaw. Ay, kablawan kayo. Agyaman na, tasyakti umuna amakaam mo nga agayan ayat kayo. Ay naragsakak launay. Ninang? Idi pailaan kat amuyon apaburak iti relasyon yaw. Agyaman ak unay, auntie. Kahit kaano nga rin panagkasariyaw. Ha? Ala ni ninang. Mabayag pa'y dayta. Adu pa'y ti arapaap ko kayat ko agun oden. Saan tun aninang ti awag mo kanya? Kaya't ko, naawagan nagpayan iti mami. Auntie? Apay ang mami. Uray si Kaaga. Saanen nga anti ti awag mo kanya? Mami. Inton makapagkasar kayo, at danto isagot ko kada kayo. Ala! Nininang talaga. Ad-daman na naragsakan ak. Panawan kayo pa, tapno makapagsarita kayo anaimbag. Apay an aramid ko daytoy. Makunkonsensya ak. Sa anak lang ang masyan kin ni Mildred. Ngamuray kin ni Nika. Uray na numuak laan. Marik na ti panagayat na kanyak. Napudno ni Mildred kanyak. Awan basol na iti relasyon mi. No maamuan daan nobyak idaadwa. Anyan to ti aramidan da. Ay, amangan uray ni antikidang kagura na. Itay pa yung agriring ti cellphone ni Aga. Saan nasungsungbatan? Kas na una yung panagnervous ko. May turan ni Aga. Ang mabayag sa anak ang makasarita. Nagbalog ka din kayan ayat ko. Hello? Babae matasimong bat. Anya ti kaya nasawad ay toy. Pwede ka sumumbat? Sino ka? Wrong number. Sorry. Okay, wala nyaman na. Diyak ka ba alat pagdamakan na diya babae? No apay nga takan kwa na ti cellphone ni Aga. Apay ang Aga.
Marat nakakasa. Ang kupit panaghangas ko. Napayagan, ajak na rin na dito Itala, ang nasa katana. Nakaragrag sa kaklaunay no kasto nga kuy-kuyog ta aga. Sikat ikapatgan apagtang adimteng itibiyag ko. Nika, saan ka kading agbabawi ang nakiayan na at kanyak? Kun, awan masakbayam kanyak. Dahit ako matikayat ko ngay bagakan ka. Adan sa jaya ni Ninang? Naibaga na gayam kanyak. Tulungan na kano iti panagtuloy kong agadal. Sana para kanyak dayta. No talaga ngay ayatin nak, magkarapaap ka. Nika, Para iti masakbayan ta. Kanin ka dagdag balintong anak ta. Aday bagakan ka ha. Imawag ti sigod ang katrabahwak i DJ Manila nga trabaho itan i DJ Dubai. Dubai? Hmm. Agabrod ka? Ni Mildred? Oh, Nakita na kami. apay kaslanay ko lang ka. Saan na ka diya palupusan? Para iti masakbayan ta. Kas pangarigan nung matuloy ti panagabrod ko. Iso masapol nga damat aramidam. Isumat lagayan, asaan ka na umawawag kanyak aga. Ha? Kay taka di ka babae, tinangisukat ang kanya. Aguri ka, Kwa? mabitlaan. Sino ka? Saan ko mga umno daytoy a lugar? Ngam kayat ko ama-ama. Kaayan-ayat ko ni aga. Siyak ni Mildred. Kasano nga napasangak ni Kasta? Ti amok, awan ka ayan-ayat ni Aga. Masapol nga inamum ko ma. Sakbay nga inaklon mo ni aga. Oh, aga! Agsao ka! Aga, udno ka di ha? Pakawanan na kuma. Pakawanan dak. Ti amok, nasayat ka tao. Ama pagtalkan ka. Awanan ka mat kami tibain. Saan Nika, ka nga kayat? Sika babae, kukamlaan ni Aga. Da kayo tek kapagay. Jak namnama, akabalan ti manggulip kanyak aga. Naglakakan ana sulisok. Uno, ay ayatim kadimat dayjay a babae. Mildred. Apay asaan ka ama kasungbat? Ngamsaanan ama sapal. Umdasin tinakita ka. Dita ka. Agpagpakasyakan ka. Agpalawagag. Sumurot ka kanyak. Kalpasan na dito ang panagsarita ta Mildred. Uray lipatan nakton. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Malaminak lang na eh. Nakabarbara ka. Dahil ito'y samot hindi pa katayang ka. Nagda kumaarak din umag. Talaga mo direk na ako. Diyak ka ba lang di bungawan. Awan agas ko. Ni Mildred. Di lang ita maira na asarong karan na. Mildred. Itay pala nga dimteng ta dito igit ti baybay. Saan ka matngagsao? Agsang sangit kalatan. Amom ka di ang masaksakitanak. Ada masakitan. Kadagitagay magbagaw. Anya tinagkurangakan ka. Apay. Pakawanan na. Ay ayatan ka unay, Mildred. Kitnini ka. Ay ayatim ka tipay. Agpada kayo ano patag dito'y pusok. Nagsam, timpalay mo dito'y puso. May salaang timabalin mo nga yatam. Kan oray na sakit. Siya kung ti umadayukan ka. Dahito yung timaudi apan nakakitam kanya. Saan? Diyak ka ba na mapukaw ka itibiyag ko, Mildred? Katanya ti kayat mo. Pagragpinan ta kami. Sa
anak ko mga ada pasakitan. Nagsangsangit ka nga marakop kanya ni ka. Nagsaumlakit din sa ibag mo. Adi at inapasamak. Ay, ayatak niya ganinan. Ay, sutiw mo na nga ayat ko. Nagtalikakan ko na nga mapagbit lagayam timpay na ragsak ko. Saan ka maawatan? Anya ka di tinagapaan niyaw. Kamu, siyak lang tayo ayatin na. Nga madamot gaya may mununa kayan ayat na ngam siyak. Ha? Kinabailan ni Aga, tinanggundaway ken ka. Anya ti aramidak ninang. Ay ayatak ni Aga. Nga mariribokan ako, nay. Nagsakit. Tiawan at baen. Siya kung ti makaamo ang makisarita kini Aga. Lipat mo. Awan ti ka iskan na alalaki. Awanan kay tibain. Auntie, Manipo dita. Laksiden kan akabagyan. saan kayo ang mababalaw, auntie? Amo ka na patigninika kada kayo. Kaslaan na ti pangibilangan ken ka. Gapot takabagyan ka. Nagtalekak ken ka. Ngam sinayang mo dagiti plano para kada kayo adwa. Pakawanan dak ko ma. Jak impun no kada kayo nga dan kayan ayat ko di lugar mi. Di ka lang nagbainan. Masirib ken na nga to ti adal ni Nika. Apay alinokam. Nalaka lang ang malipatak, auntie. Kat, anya ti kayat mo asawa ni Tidayta. Nagang angawam laang ni Nika. Inayat ko itinapod no ni Nika, auntie. Ngamjak kahit nga adda masakitan. Awan karbangak amang dadal iti masakbayan na. Naimbag, kaamom dayta. Dakkalabindot ni Nika ang naglawan ken ka. Kat itamot laang. Agbalkot kan kadagiti pagan-anay mo. Pumanaw kan. Auntie, Kan manipod ita. Awanan tinamnamaam at tulong kanyak. Makaabmo kayon nga agama. Uray agpinatay kayon. jak nam naman nga umay ka ditoy. Pakawanan nak. No jak maiturot ti may iji balayo. Mabainak lao na Nika. Jak malapdan at sangit. Pakawanan nak. Manipot iti damo ta nagkita. Naragsak akon. Inayat kan. Ngam kayat nga adda ang masakit anak. Plano pa ilaang ti agabrod. Ngam, gapoy tinagtungpalan kaya nayat ta. Umadayo ka talagan tap na malipatan ka. Nasa umat para kanya. Ngamjak kahit asyak ti makagapo ang madadal ti masakbayam. Nanumuhak lang ang tao, Nika. Maag ka. Di mo inilala ti ayat ko. Nika, kahit ko mga agin na dayuta, nga awan sakit tinakam ti may sa kadata. Mabalin ka di man ti kasta. Kasano mapasamak ti kasta. Diyak kabalan nga ituran ti agbayag iri pa nagsarita ta. Iso di takam. Apay nga inawagan nak. Anya ti masapol mo kanyak. Nakapsutag. Ingkari ka atak timawag. Tas ikalang ti mo ka makatulong kanya. Nagtumarak iti agas nga kuri ko laklata. Awan ti bibi ang kao. Awan ti mauray mo at tulong kanyak. Pagkawanan na kuma. Yak pa'y kayat di matay. Gunggo na. Kagkayat pati ang matayak. Idon-lunod na ka di. Anya ka di basol kuking ka. Saludsudem to itinalaing nga anak mo. Sa anak pa'y anak kasagana. Nagpakita ka ni Aga. Awan bibi ang ko kada kayo nga agama. Nasakit launay tinagam ko. Kagurak ni Aga. Nasingpag iti kunag. Kinaasyak.
Aniya ti insuban na. Kasinsin ko ti inana. Napatpatag ni kakanyak. Musta kayong tatapitong? Agurigor kayo katipaylaan? Adapay purigor ko. Kinakapsutak. Ada intugot ko noodles so. Sarabog iti kabagyan mi ang nagbakasyon manipod iti abroad. Nakiuraga ak iti pinartida abaka. Isutila uyaag. Agtaldo kayo tapno pumigsa kayo. Agyaman nakit Panang saranay mo kanyak. Mabain aglaunay king ka, Mildred. Saan nyo kuman apanunutan day tata? Sige, inakon iti kusina. Tapno lutwag ti noodles kan ti karne ti baka. Mabitlaang. Malagip ko ni Aga. Saan kami pa yan kita, tata? Sige, tata. Limid ay. Iti pa nakadakamat ko itinagan ni Aga. Pahingat Agyaman na. Ta sinangon at Mildred. Agbababawi aklaw na iti naramit ko. Anya ti pagbabawyang? Nasakit tinakam mo? Ta pinapanaw na ka ni nanakidat? Pinapanaw na. Ngumsan ko agkagura. Basol ko ti amin. Maawatak niyan ti kidang. Napatag ni Nika kan kwa na. Mildred, agpada kayo napatag kanya. Agbababawi ngagpada kayo napasakitak. Pangasim. Numabalin. Saan ko na kaya tagsangit? Mildred, sikat ti pinili. Saan pa ilang aday tati pagsaritaan ta? Masakit ni tatang mo. Kasapulan na ka. Imayak tap nagpakada kada kayo ninang. Ang mga may bayaga kay Manila. Asikaso kami ti pa nag-apply ko ti abroad. Nakikideng kagayaman nga umadayaw. Maawatan ka, Nika. Basol ni Aga daytoy. Ti awanan pa. Pangaasi yun, ninang. Numabalin. Diyak kayatan amay palagip pa. Kayat ko nga itanam iti lipat tinagbalin akayan ayat ko. Aday jay at tao. Kat may salang apas sa titagtagainip ko. Ubing ka pa, Nika. Makasarak kanto iti ad-ada amay karing ayatem. No ita, awan pa iti planok. Amaki ayan ayat manan. Sapay ko ma, taagbaligi ka iti arapaap mo, Nika. Ay, sinayang ni Aga ti kinasaya at kukinkwana. Siyak ti anak, tatang. Rumbang asyak ti agpakumbaba. Lipaton niyo kuman nagiti napasama kiti napalabas. Manipod na tudwanak. Nagsakitak matan. Kat mariknak ti panagkapsutan. Ti bagik. Kan kapupay ti panagbisyok. Nasaya at tanaamiris yu ti dakas nga ibunga ti panagbisyo yu, tatang. Nga madaba nagakahet ko amalawlawagan. Hindi nawagak ni Kidang tagpatulong ak makangkuhana. Kastaon na ipungtut na. Pasensya kayong tatang. Ad-ada aking marutigura na kada kayo. Kat siyak ti aking basol. Ha, Ngam saan ko maarumbang nga iramraman na kayo. anya nga may tinapasama ka. Nakasaysayaat kang ka. Mabayin ak unay itibukod ko abagi, tatang. No apay an aramid ko daytoy. Angam tawak laeng ang makaramid iti bidot. Ha, Tatang, nagbalin akayan ayat ko ni Nika. Nga anak iti bunyag ni Auntie Kida. sumat lagayam akagornak ni Kidang. Ngam awanin baga na kasta. Oray ni Mildred kat awan na istorya na. Ngam nadlaw ko analidahay kat makasangsangit edi sinarungkaran na. Gaputa inuray ni Mildred. Asyak ti agistorya kada kayo, tatang. Ado dagiti banag anapukaw ko. Ngam ti pakaragsaka. Nagkapyata yon. Ni Mildred ti pinilik, tatang. Pangadang mo day taaga. Kat nagasaysayaan ni Mildred. Uray na sa brakak kang kuhana. Tinulungan na idinagsakita. Sumagmamano pa'y alawas.
Mapana kon iti tupay. Mabalin aday to inti maudi apan nakakita yo kanyak. Amo ka day ti arapaap mo, Nika. Nika, agyaman na. Kati narigagayam akasarita na. Kaya't kung madayo ak analag ang tirignak. Nupay na sakit. Tarigagayak tiragsakyo. Ulitak manan. Pakawanan na kumahan, Nika. Napakawan kan. Nupay. Adapay na ang dito'y pusok ti saan. Saan ka kagura? Pumanaw pailaan. No, makapagsarita kayo ng sayaan. Saanan? Di na kang papanawan, Mildred. Awanan ti rumba nga pagsaritaan mi kani aga adudo kamilaan. Ti pagyamanak langan, agyamanak, ti imbingayan na kiti ayat. Ura a pagbitlaan, nakarik na kiti ragsak. Naidumduma ka nga agayat, Nika. Adaan ka itinasinaw a puso. Karbo nga tagragsa. Mabalin nga iti na ito ding apanawan. Mabalin nga rakupan ka, Mildred. Agyaman na, Nika. No ba, nagamamuta iti bidto ta panawan. Agyaman na, iti kinasayaat mo agayam. Kalpasam ti dakkel panubok iti patampatig ta, Mildred. No payawan kinabaknang ang may pagpanakal ko ken ka. Kaya't kung agkasartan. Aga, sigurado ka, iti day ta pangagdang mo. At amay ka rin ni Nika nga ayatam. Sikat ti pinilig. Diyak kaya't asaktam ti bukod mo arik na. Nakaadayon ni Nika para iti arapaap na. Natanok nga agayat ni Nika. Kinabailan na ti agsakripisyo. Karbangan na ti agragsak. Adda sa balian ay kari para kinkwa na, Mildred. Umanugot ka kading agkasartan. Dak may ladawat ti marikrignak. Ay ayat ang kalaunay. Ablawang kayo. Sapay la kumatan naragsak kayo ti panagdinayo kasagasawa. Agyaman naklaunay, tatang. Jak mas baalan ti kinaragsak ko, aga. Kunak man no inawis yun ni Kidang. Yak nakita. Ang mga noda itilikod tatang. Nanumula ang ti kasarami kini aga. Nagado ti dimaray. Tatang, Mildred, agawid tayon. Talaga asaan adim maray ni Antikidang. Talaga agkagura na. Kumusta kayo, Ninang? Pasensya kayo na itaakla na kaawag. Kunak no nakalipat ka. No, daman tao ajak tumalipatan, da kayo dayjay. Nakasaysaya at kayo unay kanyak. Makumikumak lang kami iti trabaho. Itay bigat ti kasarta Mildred ken aga. Inawis tak. Jak ti maray. Nagkasardagaya man, siyak tinagsakripisyo. Apay ang masakitanak.